Nagaland Parliamentary Constituency karne Returning Officer ba dorkar meeting tu election observers, contesting candidates aru political party khan logote rakhise. Drug kingpin Bahar Uddin aru dusra duijon giraftar kuria pasate Nagaland Police pra dusra evidence khan joma kuribole Dimapur te chambing kurise. National Council of Educational Research and Training pra school kitab khan thik somoi dibole pura koshish kuri ase aru Lok Sabha election laga pohela bhag karne polling din pungchi ahi thakia hisab campaigning tu bishi borhai jai ase. Itia pura khobor. State te free, fair aru dhomki nathaki kena election rakhibole karone Commissioner Returning Officer Nagaland Parliamentary Constituency Sushil Kumar Patel logote election observers laga ekta team pra ekta dorkar meeting tu contesting candidates aru political parties khan logote aji Kohima te rakhise. Meeting tu conference hall commissioner aru RO te rakhi kena electoral kam logot juri alag alag issues te khula khuli pra kotha batra kurise. Dorkar topics khan meeting te kotha kuria tu postal ballot handle kuria, election logot juria kam khan karone gari permission loa aru democratic values rakhia te stakeholders laga kam khan milai kena kotha kurise. Commissioner Returning Officer ba postal ballot laga kisam alag alag khan kinaka rakhibo etu laga procedure janai dise aru gari permission logot juria protocols te sapha pra janai dise. Meeting te elections tu free, fair aru kuno niyom pra dhomki nadi kena rakhibole logot sob stakeholders pra code of conduct tu kara pra manibole aru electoral kam laga integrity rakhibole ethical guidelines laga dorkar khan te kotha kurise. Drug kingpin Bahar Uddin aru dusra duijon giraftar kuria pasate Nagaland Police pra koise ki dusra evidence khan joma kuribole karone Dimapur te alag alag jaga te chambing kurise. Search kuria somoi te bishi materials khan te documents, bank logot juria kagos khan, passbook, alag alag SIM cards jon khan nakli naam di ulai dia aru mobile handsets khan tu kabza kurise. State Police pra koise ki dusra jankari khan te dhori kena bishi actions khan jaldi loi dibole ase. Police e janai dise ki Bahar Uddin tu North East laga sobse dangor narcotic drug trafficker majote ekta hoi kena asol tu Nagaland Dimapur pra chuli thakise aru tai laga supply chain te kinibole aru trafficking links tu Manipur te rakhi kena Nagaland aru Assam te bikri kuribole link tu thakise. Ganja aru sunflower heroin trafficking kuria laga alag alag cases tu tai opor Nagaland aru desh laga dusra jaga khan te alag alag agencies pra darj kurise. Police pra koise ki itia tak te huda hudi kuria hisab te Bahar Uddin pra jua 6 mohina pra 10 mohina somoi te Manipur pra alag alag suppliers pra narcotic drugs laga 800 opor sabun cases khan tu kini kena lokai ani loise. Nagaland Police pra koise ki etu pra pura trafficking chain tu etu laga aru dusra cases khan te khulasa kuri dibole ase. Eki somoi te State Police pra manu khan logote kunuba traffickers opor jankari thakile koi dibole onurodh kurise aru Angami Public Organization, Angami Youth Organization, DYO aru dusra CSOs pra police logote ketia dorkar hobo etu hisab nijor representative khan tu witness hisabe pothai dia karone mon khushi janai dise. National Council of Educational Research and Training, NCERT pra koise, etu pra school kitab khan thik somoi te dibole pura mehenat kuri ase. Ekta social media post te etu pra koise, classes 1, 2, 7, 8, 10 aru 12 laga 33 lakh kitab nishina tu print kuri kena kitab dukan te punchai dise. NCERT pra koise ki classes 3 aru 6 karne notun syllabus kitab tu etu mohina aru May mohina te publish kuri dibole ase. Etu he koise classes 4, 5, 9 aru 11 karone kitab tu etu mohina market te pai jabole ase. NCERT pra sob students aru baba ma khan logote chinta na kuri kena rukhibole onurodh kurise. Bishi states te school kitab napa laga khobor thakia somoi NCERT pra etu janai dise. Lok Sabha election laga pohela bhag karone polling din pungji thakia hisab campaigning tu bishi borhai jai ase. Dangor political party khan laga senior leaders pra etu bhag te polls karone alag alag states te campaigning kuri ase. Prime Minister aru senior BJP leader Narendra Modi pra juakali Rajasthan aru Uttarakhand te election rallies te kotha kurise. Tai pra kotha kuria somoi Modi pra koise, etu tu general election nohoi, kintu developed India laga election ase. Dusra te Congress State President Govind Singh Dotasara, pohela laga Chief Minister Ashok Gehlot aru senior party leaders pra Pali aru Jodhpur te party candidate laga nomination rallies te kotha kurise. Lok Sabha te general elections hobole karne ekta training tu webcast nodal officers aru master trainers karne DC Conference Hall Chümoukedima te rakhise. Training tu Nagaland laga sob districts karne online aru offline webcasting te rakhise aru etu cholabole aru connections te janai dise aru consistency sabole aru message khan thik somoi dibole tai khan shamil kuri di kena training tu dise. Tai khan logote janai dise ki sob district assistants khan tu district assistant aru district manager hisabe rakhi kena jodi kunuba issues thaki jale etu logote modot dibole ase. Chutilal Bhagat, V Mukti Solutions Private Limited tu training karne resource person thakise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Nagaland Home Department pra janai dise ki Representation of the People Act 1951 hisab aru Lok Sabha te ahi thakia general election jon tu etu mahina 19 tarik rakhibole ase. Etu karne state te sob employees khan sorkar aru private logot business establishments karne paid holiday hisabe janai di kena nijor franchise cholai kena bhag lobole dibole ase. Etu pra koise etu tu sob categories laga employees te daily wage, casual workers aru nijor constituency bahar kam kuria sob electors karne hobole ase. Kintu kunuba elector jon khan nijor employment te absent hua pra khatra hobole nohole dangor noksan phunchabole ase, tai khan karne etu chuti nohobo. Etu din tu Nagaland te banks aru financial institutions laga sob employees karne Negotiable Instrument Act 1881 niche te paid holiday hisab janai kena nijor franchise cholabole dibole ase. Deputy Commissioner District Election Officer Mokokchung Tsavisi Phuji pra Lok Sabha election 2024 karne Mokokchung district niche te sob requisition kuria gari khan logot 16th April 2024 phujor 10 baji pra loi kena Imkongmeren Sports Complex te report kuribole janai dise. Tai pra koise etu order namanile Representation of the People's Act 1951 niche te kara saza dibole ase. Lok Sabha te ahi thakia general elections tu shanti obostha te rakhibole karne DC aru DEO Tuensang A Zebenthong Kaitan pra district niche te sob arm license holders logote etu khan logot firearms khan nijor laga sobse usorot police station te April 6 tarik ya agote jama kuri dibole janai dise. Tai pra koise etu namanile law laga provision hisabe galti kuria khan khilaf dorkar saza dibole ase. Taiwan te bishi jor pra mati hilai dia te kam se kam sat jon morise aru 700 opor jokhom kurise. Richter scale te 7.4 pra hilai di kena Taiwan laga eastern nodi bahar te aji hilai di kena region te tsunami warning cholai dise. United States Geological Survey, USGS pra koise, etu hilai dia te 7.4 magnitude logote etu laga epicenter tu Taiwan laga Hualien City laga 18 kilometer south te 34.8 kilometer mati bhitor te thakise. Taipei laga Seismology Center laga Director Hu Qian Fu pra koise, etu hilai dia tu Taiwan pura aro island pahar te hoise aro 25 sal te etu sobse dangor thakise. Aro Nagaland Pollution Board Control pra awareness program conduct kuri kena te follow up program laga bhag hisab waste management te ekta awareness program tu district administration pra Tening Peren te jua Sonibar rakhise. Tening Town Council niche te sob nota wards pra awareness campaign te bhag loise. Biodegradable waste aro non-biodegradable waste laga dorkar tu ward ambassadors pra janai dise.